Ayo tang, tang. Datang ini tang. Tumben amat. Ini gua. Ada nggak? Tong. Mana tong? Pasang midi. Oh, iya. Anak-anak gimana? Mau pada jalan nggak? Kondangan. Mau ngajakin bareng. Ayolah. Ayo pada kumpul di mana ini kita? Oh, jembatan. Jembatan. Lu ada duit lebih nggak? Ah, siapa lagi kondangan ini nggak? Bang Soleh tuh yang habis itu tuh. Kondangan? Ada. Di sini dah. Malu saya mas kagak undangan, kagak ngapelin mah. Saya tungguin sana, saya mau beli baju-baju dulu. Udah, ya, tahu kumpul gitu jembatan dong. Ya, oke siap. Ya, bang, emang abang ada apa tuh duitnya? Aku juga nggak ada ini, lagi kosong. Bocah gimana itu bang? Janji abang ada tadi. Nah, guanya dah aki-aki. Lah, ayo kenal tuh. Dua. Apa mah? Yo, saya. Iya no. Bisa yang kayak gini-gininya tuh. Nah, kita nggak ada bilangnya tuh. Tinggal ya elah ini kondangan juga buat bensin kagak ada bang tuh. Nggak ada. Apa juga saya kok nggak ada. Ah, gimana sih kondangan? Ini masa? Nah, ini amplop itu tuh, katanya mau minjam, katanya ada. Dia lu tulis aja situ, ribet-ribet matang, tulis. Saya tulis. Malu gua masuk kondangan tulisan, gua kalau ditagih sama dia gimana sih? Jangan tanggal 10, atuh mah, tong ribet-ribet dah. Set, undangan 4.000. Cukup itu. Ini aja tuh, ada kurang orang ceban gitu tuh. Aku tulis sama, gua tulis cebannya. Gua kan kagak huruf kalau zaman sekarang 4.000 gua ini. Gimana caranya sih kondangan 4.000? Tinggal tulis dong, ya. Kayak gua ntar ya, Pak, ya kita ceban lagi tanggal 10 besok. Oh, cilok. Iya gitu, mau nggak nih lagi? Pak, serius nih. Kabar agak ada. Ya, malu ini udah kali udah action, udah pamer-pamer sama temen-temen. Jadi udah beli gua ada nih. Ah, biar lebih kali nggak ada ini lah. Tadi gua ada info, Iwan kata Iwan gitu. Ada gitu, di Iwan. Udah loh. Iya, Iwan itu. Gua malu pasal ini kondangan. Kalau Iwan nanya, yang aja katanya dari Elang gitu. Udah Iwan mana di apa dapat Omega. Lu di sini gua udah kacau ah. Mana ya? Kondangan sono kemarin kagak ada pinjaman ini. Mana ya? Ada akal. Lah, gila aja udah. Biarin dah, taruh mancing aja dulu. Ntar besok kemana aja kalau ketemu. Arah buat dah. Lah, ayo kondangan. Ada dua orang. Sama tadi juga di belakang begitu Mas Soleh. Punya duit juga minjemin. Terus Iya, mau nyari kasbonan ini sama siapa ya? Saya juga kagak ada. Nah, ini aja saya mau Nah, bicara. apa nih? Jadi caranya kondangan begini. Tuh. Ini aja caranya. Lah, lu mau ngutang dong. Ya elah memang kagak punya duit. Begini aja dulu. Ntar belakangan. Udah bikin. Sama ke saya tuh. Gini aja tuh caranya. Ya udah mari. Ya, bikin baru. Hah? Ini punya saya kondangan ini mah. Ya, lu bikin aja lagi. Ini buat gua. Jadi gawean lagi bae gua lu kerja. Ah, bikin lagi dan ya. Bang ribet amat ya kan. Utang ke siapa sih? Bede. Duit. Punya duit. Lu nggak punya duit? Ini dulu caranya deh. Kan ribet amat ini. Ya, Anu mah tanggal 10 aja ya. Kondangannya. udah, ya. Udah. Udah ini aja nih. Sekalian satu sekalian. Mau. Mau. Kalau nggak bagus sama. Ya, dobel gua kerja gila. Biarin. Nggak kondangan deh. Ah, ini lagi pusing nih. Lah, pusing apa? Duitnya lah. Itu sama gua berarti. Gua ternyata nih mau kasbon nih sama Pak Ujang. Bewok. Bewok. Bewok hidup di bewok ya. Bewok, bewok teh. Ya, ada apa sih? Lu, lu, Ya, iya. Gua aja kondangan ribet banget. Wah, Ada, Bang, gua ada.